Mendak mana kau mau cari? Kau semua pendengar FM, teruskan mendengar Atukoy FM punya sadap. Oh Tuhan, bisikanku hanya kepadamu tentang hakikat hidup. Hai, saya Zek. Jangan lupa request lagu Zek, lagu single terbaru Zek di Atukoy FM punya sadap. Atukoy FM punya sadap. Atukoy FM punya sadap. Oke, selamat petang, selamat malam, dan selamat berhujung minggu. Oke, hari ini kita jumpa lagi. Yang saya mau kasih tahu dulu lah tempatnya dulu. Kita sedang berada di Atukoy Cafe 88 dan kita sedang siaran secara live untuk yang penonton yang ada di sini dalam Atukoy Cafe 88 nih, di dalam atau di luar. Untuk ini hari kita ada, kalau yang sebelum ini kamu sudah nampak ataupun nampak iklan yang diwar-warkan, ialah hari ini kita ada pelancaran single lagu daripada kita punya Cigu Viral, yaitu Cigu Aben, dan kita ada tetamu VIP yang sedang berada di sebelah sini. Selepas sekejap lagi kita akan bersama dengan tetamu kita ini, kita mau bercerita. Tapi sebelum itu, bukan lupa. Kami dari pihak Atukoy FM ingin mengucapkan Happy Cap Gome untuk mereka yang meraihkan. So, kepada kamu orang semua, saya mau tarik nafas dulu. Tarik nafas. Kepada kamu orang semua, kamu boleh berkunjung ke page FB Atukoy FM untuk siaran live nih, yang kamu sudah nampak di LCD di sana. Dan kamu boleh share, kasih like dan kasih share banyak-banyak supaya kita akan ada sama-sama dengar cerita dan juga kita akan berhibur. So, sekarang ini seperti yang saya cakap tadi, kita ada tetamu VIP dan memang sudah ada di sebelah saya. Siapa lagi yang tidak kenal? Inilah YB Puan Jennifer Lasimbang selaku pembantu Menteri di Kementerian Pelajaran dan juga Inovasi Sabah. Nunabal YB. Kopi senang ada di Okika. Oke, jadi sebelum kita ke segmen yang lain-lain lagi, saya mau kasih tahu kamu orang semua. Oke, ini topik kami nih yang kami mau bagi tahu sebenarnya ini adalah berkaitan dengan global climate crisis. Jadi kenapa saya mau mention itu ataupun itu saya highlight itu untuk hari ini untuk topik bersama dengan YB. Oke, saya mau kasih tahu kamu. Baru-baru ini ada saya nampak artikel dari website CNN, dan di sana dia ada cakap, dia bilang kita ada Afrika, dia punya cubaan untuk menanam 200 million pokok dalam masa 1 hari sahaja. Oke, itu satu. Yang kedua kita ada India, yaitu dorang berjaya untuk menanam, dorang seramai 1,5 juta sukarelawan telah berjaya menanam 66 million pokok dalam masa 12 jam, dan ini telah mencatatkan sebagai rekor dunia. Jadi kenapa saya mention ini? Sebab topik kita hari ini bersama dengan YB ialah, oke, saya kasih highlight kamu topik dia ialah Moyog 1 million tree seedlings. Jadi kenapa ini topik? So, kita mau lebih afdal lah kan, untuk kita mau tahu apa ini, kita terus bersama dengan YB lah kan. YB Jen, boleh kah begitu? Boleh. Oke, YB Jen, Moyog 1 million tree seedlings ini, boleh kita ceritakan dia punya pengenalan sebenarnya ini? Sedikit pengenalan sebenarnya, ya kita semua tahu bahwa dunia sekarang mengalami krisis iklim, ya, global climate crisis, dan kita perlu buat sesuatu, ya, bukan kita mau terus ke peringkat dunia, tetapi kita lihat apa yang kita boleh buat di peringkat kawasan kita sendiri. Jadi sebenarnya menanam pokok ini satu fenomena global, dan sebelum kita dapat tanam pokok itu mesti kita ada bibit.
betul Bukan ya. terus boleh tanam pokok kan, Iya, mesti mesti ada ada bibit bibit dulu. Jadi saya telah mulakan fase pertama ini, yaitu campaign menanam ataupun menyediakan 1 juta bibit pokok. Itulah inisiatif saya sebagai bukan saja sebagai Adun Moyog, tetapi juga seorang pembantu menteri, ya, pembantu menteri di Kementerian Pelajaran dan Inovasi, dan banyak kampanye-kampanye yang berasaskan ataupun berdasarkan dengan alam sekitar, antaranya yang kita lihat dipaparkan sekarang ini. Dan salah satu daripada kenapa inisiatif ini dilaksanakan, karena kita lihat banyak hakisan tanah sedang berlaku, degradasi tanah, land degradation kalau Inggris lah, di kawasan Penampang. Dan kita lihat bukan saja kalau kita buat campaign ini di Penampang ataupun kawasan saya di Moyog, bukan saja di kawasan Penampang yang mendapat manfaatnya nanti, tetapi bila itu sungai mengalir, kawasan Putatan, kawasan Kota Kinabalu dan seterusnya yang akan mendapat faedah ini. Iya, betul. Ya. Orang bilang sebelum mau selesai yang di bawah, kita selesai dulu roots dia kan. Iya. Jadi Saya telah mendapat beberapa nasihat daripada pakar-pakar. Salah satu daripada cara kita menangani masalah banjir. Ini bayang nih, bikin sakit ini. Banjir ini yang bikin sakit, bah. Kita tahu, jadi untuk penyelesaian jangka panjang kita mesti tanam lebih banyak pokok. Jadi sebelum kita dapat tanam pokok mesti ada bibit. Jadi kita mula dengan membuat satu program ataupun ini lebih bersifat kepada campaign untuk kita melaksanakan campaign ini supaya kita ada 1 juta bibit dan banyak ya pembibitan dulu, dan bukan sendiri sini buat nih, seluruh community ya. Objektifnya kita galakan seluruh community coba mencari bibit, dan juga kita membuat activity yang mesra alam seperti membuat kompos contohnya. Dan itu terselit juga bila kita buat kompos, kita sudah segregate ataupun kita mengasingkan sampah juga. Ya, plastiknya di sana, yang boleh jadi komposnya di sana. Ini semua pendidikan, Mbak ini. Jadi kesadaran secara keseluruhan penjagaan alam sekitar. Nanti sekejap lagi ada bila YB cakap banyak tanam pokok dan jumlah dia begini. Nanti sekejap lagi kita kasih sambung soalan. Tapi sebelum itu ada selingan iklan sekejap lah kan YB boleh bah. Yang berada di Atokoy Cafe 88 sekarang ini, dan yang paling penting lagi yang sedang menonton secara live, kamu saksikan dulu ini apa yang ada di Atokoy Cafe 88 pada hari ini, spesial untuk hari ini. Coba kita try, kita punya masakan ada baru di sini nih. Ada bakso ayam. Bakso ini macam lama, udah bakso daging. Ini macam Iya. lama sudah tidak Ini makan. jumbo bakso. Jadi macam mau try? Oke. Mungkin kita boleh try lah. Kita try. So, Hai Kak. hai. Jadi mau makan bakso? Ya, mau try bakso dan seropak nih macam sedap. Memang gitu. sedap, memang sedap. Sekali makan mau 2 mangkuk lagi. Waduh, lah itu Oh, mau iya. try. Kita ada bakso ayam, kita ada bakso kaki ayam. Oke. Bakso jumbo, buso-buso. Oke. Jadi boleh Boleh. kita tengok apa yang Hai. kita ada di sini nih. Oke, boleh. So, kawan-kawan, mari kita try makanan bakso dari warung Pak Donos. So, Kak, tengok besar-besar di Mianu. Dia punya apa nih? Meatball. Patut dia kena panggil jumbo, besar-besar. Net. Sekarang ini tengah buat itu bakso yang ayam biasa punya lah, bukan jumbo punya yang. Oh, yang biasa punya lah. Oke. Tapi apa tuh Mas Ray itu yang lah, jumbo punya. Kak, sudah berapa lama nih ya? Berapa lama sudah kita buat operasi ini dan di mana selalu kita berada? Sudah 1 tahun lebih sudah kami ini buat. Oke. Jadi kami berada di Kampung Air setiap hari
hari Monday until Friday. Lepas tu kami juga ada kedai kami lah. Di mana tuh? Satu Kedai di itu? Taman Surya. Taman Surya. Taman Surya. Taman Oke. Surya. Taman Surya sana. Ya. So jadi kakak pun ada buat macam jemputan untuk ada Kalau ada apa ni? majlis-majlis kah, majlis kahwin, majlis hari raya gitu kah, ataupun corporate punya kan, kami ada buat juga untuk bakso. Untuk bakso lah, menerima tempahan juga lah begitu. Yes, boleh. So kawan-kawan, kalau lain kali kamu mau perlu ada bakso berjalan, kita berjalan. So kita boleh menghubungi warung Pak Donos. So apa nombor yang kita boleh hubungi tu? Ada Facebook kami, Warung Pak Donos. Oh ada Facebook. Lepas tu boleh juga telefon kami. Okey. Apa dalam Facebook tu apa nama dia? Warung Pak Donos. Warung Pak Donos. Okay. So Jangan tak try. ya. Mesti mau makan. So okey. Saya order satu dengan kawan-kawan mau try macam mana. Sedap tidak? Mari kita. Atukoy FM punya sadap. Atukoy FM punya sadap. Oke, nah kamu sudah nampak kan apa yang saya maksudkan tadi itu sebenarnya hari ini untuk event di hari kita ada special food truck yaitu berstatus makanan halal yang ada jual bakso, lepas itu ada jual lok-lok. So kamu orang yang mau try kelainan di Atukoy Cafe 88 pada hari ini, kamu boleh datang di sini, kasih kawan kami juga santai-santai, makan-makan, minum-minum dan oh ya, Atukoy Cafe 88 pada hari ini telah melancarkan menu baru yaitu ikan masin terung sambal. Aduh, tapun pedih. Alright lah, tanpa membuang masa kita kembali bersama dengan YB Jennifer. So saya teruskan itu salan kan. So tadi dia punya tajuk untuk kita punya topik ini ialah 1 million tree. Moyog 1 million tree seedlings. Kenapa pilih 1 million? 1 million. 1 million ni biasanya mesti kita ada target. Okay. Jadi 1 juta ni macam sesuatu yang bagi pendapat saya boleh dicapai lah. Ya, jangan 1 billion, susah itu 1 billion. 1 million saya kira dengan sokongan beberapa anggota agensi dan sebagainya macam boleh lah 1 million ini. Habis mau di sana cukup tempatmu mau kasih tanam kan? Boleh. Oke, jadi untuk 1 million tree seedlings ini kita terus sejak kepada objektif. Jadi apakah objektif untuk program ini YB? Oke, DJ Kika sebenarnya kita bukan terus menanam. Oke. Ya. Kita cari dan mengumpul dulu bibit-bibit ini sebab tumpuan utamanya adalah untuk kita mengumpul dulu bibit-bibit pokok supaya bekalan itu cukup. Ya, kita kasih sedia 1 juta dan nanti kita cari tempat yang sesuai. Contohnya, ya, bila kita mau menanam selepas kita kumpul 1 juta bibit ini, kita pastikan ada kawasan-kawasan yang memerlukan kita tanam semula. Kita hidupkan kawasan, contohnya seperti tebing-tebing sungai yang banyak hakisan tanah, ya, bahu jalan dan juga banyak yang bukit-bukit gondol, tanah lapang dan sebagainya. Sebab kalau kita biarkan tanah-tanah yang sudah kita tolak itu ataupun earth moving lah kalau orang putih cakap kan, kalau kita kasih biar saja bila hujan akan mengakibatkan hakisan tanah. Ya. Jadi kalau kita tanam pokok di sana hidup balik itu tanah. Itulah tujuan dia. Tidak disia-siakan itu tanah. Oke, jadi saya ada baca sebenarnya nih habis ini adalah start dari last year kan. Secara rasminya program ini start dari last year. Ya. Dalam bulan berapa tuh YB? 5 hari bulan 12 kita lancarkan dia sempena dengan Hari Tanah Sedunia. Ya. Dengar tuh. Jadi
saya nampakin di sana kan antara-antara dia bilang yang ditanam itu bukan pokok sembarangan. Bukan Yang sembarangan. ada guna dia bilang. Contohnya pokok buah-buahan. Jadi apa saja jenis dia contoh? Ada beberapa jenis pokok yang sangat diperlukan. Contohnya pokok buah-buahan tempatan. Ya, buah-buahan tempatan seperti kita nampak bambangan, takobakob yang bukan murah lagi kalau kopi cari tamu. Betul. Mahal sudah itu. Sudahlah ada Jadi musim. kita at the same time kita tengok juga di mana kita ada supply ya bila kita memerlukan, kita mau promosi betul. buah-buahan tempatan, ada sudah makanan tempatan, ada cukup buah bambangan, buah takobakob dan sebagainya. Dan juga bila kita lihat di tebing-tebing sungai ada beberapa pokok yang makin lama makin sikit. Contohnya seperti fig ataupun tondungu, ada itu. Makanan ikan. Kalau kita tagal semua kita punya sungai, itu ikan kalau tidak makanan dia tidak Sama juga juga menjadi. kan? Ya, Mesti betul. kita tanam makanan untuk ikan dan beberapa lagi pokok-pokok yang telah kita kenal pasti. Dan salah satu daripada yang sangat penting saya rasa untuk kita punya original sebahan ini, kita perlu tahu apa jenis pokok-pokok yang ada ubat ataupun medicinal value. herbal lah kan, Budak herbs. tidak tahu nih. Betul, Kalau betul. kita itu begitu bikin obat sakit perut ke apa, mana betul. kita tahu lagi. Kalau mama saya bilang pergi cari itu obat begini, mana kita tahu. Jadi itu adalah satu peluang yang terbaik di mana kalau kita menghidupkan kembali pokok-pokok yang memang dari dulu orang tua kita sudah pakai ya untuk medicinal ataupun untuk obat-obat tradisi ini, dan kita boleh jadikan dia bahan kajian juga. Jadi besar betul dia punya cabang terus dia iya, video. terus ada juga scientific di sana dan juga kalau kita tengok dia intergeneration transfer of knowledge ataupun dari orang tua dia kasih tahu dia punya cucu ini kami pakai dulu kalau obat sakit perut ke apakah. Jadi anak-anak sekarang yang sudah pergi belajar sains kan dia boleh kaji dan dapat tahu. Jadi saya pun sebenarnya kan tadi kan mula-mula saya dengar ataupun first dengar tuh 1 million tree seedlings nih kan saya berpikir tanam pokok begitu untuk alam sekitar saja. Tapi sebenarnya bila dengar yang YB Jen bagi tahu tadi, banyak betul dia punya cabang dia pergi kajian lepas itu supaya itu pokok pun tidak pupus, dan memang sesuai lah sama YB selaku pembantu Menteri Kementerian Pelajaran dan Inovasi Sabah. Itu topik dia pun semua pergi di sana. Di sana saja tuh. Sebagai seorang yang berjiwa pendidik ini, apa-apa saya buat sama ada di kementerian ataupun di kawasan saya sendiri, mungkin sentiasa berkaitan dengan pendidikan, pelajaran, dengan inovasi. Jadi mesti kita sentiasa memikirkan menjurus ke arah itu sebarang aktiviti yang boleh menghidupkan kembali apakah nilai-nilai kita, apakah kekuatan kita sebagai orang Sabah ini, supaya orang lain pun dapat tahu. Tidak orang lain di luar negara yang tahu apa yang kita boleh tahu di sini, apa pengetahuan yang kita tahu pasal hutan, bibit-bibit pokok yang ada, pokok-pokok yang ada nilai-nilai apa itu obat. Itulah semualah. Oke, jadi macam mau panjang betul pula cerita kita nih kan. Panjang nih sampai besok pagi kalau kau kasih peluang. Ya, tapi nanti kita mau berehat sebentar dulu sebab macam yang kami ada bagi tahu tuh, kita akan bersama dengan seorang cikgu viral ini. Yang kenal sudah. Saya rasa ramai yang kenal nih. YB pun bilang saya kenal bani cikgu, dia bilang. Dan ya saya difahamkan cikgu viral kita yaitu cikgu Aben ini berasal dari Kedah. Jadi macam tadi kan saya dengar cerita sama YB, dia bilang YB dulu pun dia lama di Kedah. Berapa tahun tuh YB? 6 saja. 6 saja. Lebih dari 1 lama lah itu. Lama lah itu. Jadi boleh cakap Kedah sedikit kah YB? Boleh baka. Coba ajar saya. Kau tahu kah dulu bila saya mula-mula sampai di Kedah itu, UUM ini terletak di kampus Sintok. Jadi dia bilang tunggu sat, artinya tunggu sekejap dia bilang. Tunggu sekejap. Aduh, banyaklah saya belajar dari Kedah dan itulah yang membuatkan kita menjadi satu yang kenal
dan menjadi seorang Malaysia. Bila kita pergi ke tempat-tempat yang kalau orang Sabah boleh pergi Kedah, orang Kedah datang Sabah pun itulah boleh juga. Nanti kita dengar, mungkin dia lebih hebat dari saya lah. Jadi selepas ini seperti yang kami sudah cerita-cerita tadi, kita akan bersama dengan Cikgu Aben kan YB. Mari kita dengar dia nyanyi kan boleh nanti. Bah. Itu yang saya mau dengar. Jadi selepas nyanyian dari Cikgu Aben, kita akan sambung lagi cerita-cerita sama YB Jen nanti selepas itu. So kita saksikan dulu montage ini, dan selepas itu bersedialah kamu dengar lagu dari Cikgu Aben, dan juga dia akan bersama dengan si DJ Amor. Kita dengarlah apa dorang cerita nanti kan. So stay tune kamu orang. Jumpa lagi kami dua nanti selepas ini. Oke. Atukai punya sadap. Kepada semua peminat Atukoy and Punya Sadap, jangan lupa follow di social media macam Milan, Instagram, Facebook, Twitter, apalah YouTube, jangan lupa follow, dan jangan lupa untuk stream lagu bimbang di Atukoy FM Punya Sadap. Oh Tuhan, diizinkanku bertanya kepadamu tentang hakikat hidup. Hai, saya Zek. Jangan lupa request lagu Zek, lagu single terbaru Zek di Atukoy FM Punya Sadap. Dengarlah wahai hati, ku mohon kau mengerti, biarkan ku mencari arti cinta sebenar. Atukoy FM Punya Sadap. Atukoy FM Punya Sadap. Atukoy FM Punya Sadap. Atukoy punya sadap. Oke, saya terima lah.
minta maaf lah sebab saya ngantuk main. Suara saya pun tak bagus ya. Jadi saya minta maaf lah kalau tadi silap sikit tadi. Bagilah tepukan. Terima kasih semua. Minta maaf lah terkiu tadi. Saya tahu baik kamu mau tepuk, saya kau pegang handphone mau rekam dia kan. Terima kasih datang semua. Tapi tepuklah juga kan Cegu. Hai Cegu. Hai. Nampak dalam video-video Cegu kan macam besar aja. Macam sekarang nih sama besar aja kita. Oke, jadi sebelum saya teruskan mau interview kita punya Cegu, saya mau bawa dia duduk-duduk di sini. Mari kita duduk-duduk. Mari. Kano. Ogam sito. Ogam sito. Kadang-kadang karatu, Bo. Oke, hai kepada semua penonton-penonton Atukoi Live pada hari ini. Saya DJ Amor. Kami sekarang berada di Atukoi Cafe 88 bertempat di Taman Austin Business Park. Oke, seperti yang kamu tahu hari ini kami ada segmen yang bagus sekali ya. Kalau tadi kita sudah di-educate dengan kita punya YB pasal menanam pokok. Dan sekarang di sebelah saya, siapa lagi tidak kenal ini kita punya Cegu Viral. Cegu Viral kita Cegu Aben. Hai semua. Cegu. Hai. Oh, hai dulu kau punya peminat di sana. Kasih kenal diri dulu, mengajar di mana, berasal di mana. Hai semuanya, selamat malam semua. Okay, nama saya Muhammad Eka bin Saari. Saya berasal daripada Kedah. Berumur 28 tahun dan sekarang saya mengajar di Pitas Sabah. Sudah berapa lama mengajar di Pitas? 4 tahun sudah. 4 tahun sudah. Ya. Saya mau tanya satu salah nih. Masa mula-mula Cegu Aben kena posting di sini untuk kerja kan? Ya. So apa Cegu punya pemikiran? Saya akan hantar di Sabah. Macam mana lah ini sebenarnya? Macam mana? First time saya pergi sini, saya bilang apa yang saya dengar sebelum ini memang saya bilang salah lah. Apa yang saya dengar tentang orang Sabah, tentang Sabah, saya bilang salah. Saya bilang. Sebenarnya salah. Ya, salah. Lepas datang di Sabah sudah jatuh cinta. Ya betul. Bini orang sini kah atau? Bini orang terlepas. Sini. Tidak. Ya bini orang Sabah. Bini orang Sabah juga. Pilihan dia Sumandak Sabah juga. Ya, Oke, Cegu. Dalam kita memang kita sudah sedia maklum kan ini Cegu nih memang dia viral lah sampai dia kena banyak share dia punya video-video menyanyi. Oke Cegu, kasih tahu pada masa mula-mula first video Cegu upload di FB dan nyanyi lagu apa yang paling mendapat sambutan? Yang pertama sekali. Sebenarnya masa saya kan pergi sekolah, saya punya budak sekolah dia cakap, Cegu coba kau dengar lagu Tupusku, dia bilang. Saya pun malam tu saya dengar, punya siok saya bilang ini. Jadi besoknya tu saya pergi sekolah, saya pun try lah, rakam kan, saya cover. Jadi saya terus upload lah. Sekali malam tu saya tengok, mau 10,000 view sudah saya bilang. Wow, dalam masa satu malam 10,000 view. Malam sejak.
1 malam saja. Mula-mula macam mana cikgu belajar itu sebutan dia? Ada susah kah? Cikgu rasa itu sebutan bahasa? Ya memang susah lah. Dengan cikgu punya dialek Kedah lain kan dengan ya, Sabah punya. Memang susah lah, tapi itulah lama-lama saya layan-layan lagu tu, saya cuba-cuba faham lirik dia. Lama okey bah. Jadi pandai cakap dusun lain nih, faham lah. Cakap lah, tapi kalau faham boleh-boleh jugalah. Boleh-boleh jugalah. Sudah berapa lama belajar? Sejak belajar bahasa lokal Sabah? Daripada awal tahun itu memang mula-mula sudah saya dengar-dengar orang punya bahasa. Bila saya tidak faham, saya cuba-cuba tanyalah apa itu maksudnya, saya bilang. Lama-lama dia faham sendiri lah. Jadi siapa yang tukang jadi translator cikgu masa mula-mula belajar most bahasa? of the time saya punya anak murid sendirilah. Oh, student lah yang di Pitas. Dorang ajar bahasa apa itu? Dusun, rungus, apa lagi? Kimaragang tu dorang sana. Dusun Kimaragang kan. Okey cikgu. Sekejap kita live band ni kan. Beginilah kalau live tidak tapis-tapis. Okey cikgu. Jadi okey cikgu. Selepas lepas tu kan cikgu, macam mana cikgu tu fikir mau buat lagi cover yang cover lain, lagu-lagu lain? Sebab sebelum saya pergi Sabah kan, saya langsung tak minat nyanyi bah. Tapi bila saya pergi Sabah kan, saya macam heran bah. Asal birthday menyanyi, asal orang kahwin menyanyi. Jadi saya bilang, kalau saya kerja di sini, masih juga saya pandai menyanyi, saya bilang. Masih jugalah. Itulah kalau di Sabah ni, kalau di Sabah ni memang semua menyanyi ni cikgu. Ya, itulah itu. Banyak artis di Sabah ni. Mana-mana pun. Tengok orang jauh-jauh pun boleh jadi artis sudah di sini. Cikgu viral celebrity sudah dia. Okey. Jadi sebelum kita teruskan kita cerita-cerita dengan Cikgu Aben, kita saksikan dulu video dia yang viral ini. Ya, saksikan. Sampagunan doi sairama kau siwatan kau le aku in kampung is what I tell myself so I could feel something else. I guess I had my bad day. Itu dia video daripada Cikgu Aben, Cikgu viral kita. Jadi itu video yang viral kah tu? Yang first di cover itu lagu ataupun ada video lain lagi? Saya punya video pertama itulah lagu Tepusku itu. Tepusku. Yang video tadi itu? Video yang tadi itu yang itulah bila orang request kan, cikgu coba kau cover lagu ni, itulah itu. Jadi ambil masa mendengar tu lagu, mau belajar tu bahasa. Tapi berapa lama selalunya cikgu boleh hafal tu lagu? Boleh tangkap dia punya melodi, dia punya lirik? Saya dengar dalam 3-4 kali tu saya cover tu. Wow. Sekejap saja. Sekejap saja. Tapi macam nampak tengok Cikgu Aben menyanyi tadi malu-malu kucing kepada dia. Terkiuk pula tadi ada. Tapi tidak apa, sebab selepas ini kita akan dengar lagi Cikgu Aben Cikgu Aben menyanyi. Okey. Jadi sebelum kita meneruskan kita punya tumubal dengan Cikgu Aben, okey, dan sebentar lagi kita akan bersama dengan DJ KK dengan YB Jen lagi. Jadi kita akan berehat seketika. Jadi jangan kamu kemana-mana, teruskan menonton kami di Atukoi Live. Atukoi punya sadap. Semua peminat-peminat Atukoi FM punya sadap, jangan lupa untuk follow saya di social media Masya Milan, Instagram kah, Facebook kah, Twitter kah, apalah YouTube kah, jangan lupa follow. Dan jangan lupa untuk stream lagu bimbang di Atukoi FM punya sadap. Oh,
bertanya kepadamu tentang hakikat hidup. Hai, saya Zek. Jangan lupa request lagu Zek, lagu single terbaru Zek di Atukoy FM Punya Sadap. Atukoy FM Punya Sadap. Atukoy FM Punya Sadap. Atukoy Punya Sadap. Oke, jadi kembali lagi bersama dengan saya DJ Kika dan juga tetamu VIP kita yaitu YB Jen. Jadi kita mau sambung lagi lah, kita punya cerita-cerita kan. Iyalah, kita sambung juga. Iya, saya tahu kamu orang belum puas lagi dengar Cigo Aben, tapi nanti selepas ini ada lagi sesi bersama dengan Cigo Aben dan juga DJ Amor. So stay tune kamu orang. Sekarang kita mencari info ataupun kita mendengar dulu info yang sangat-sangat berguna daripada kita punya YB. So oke, kita teruskan dengan cerita mengenai topik Moyog 1 Million Tree Seedlings. Yang kalau kamu orang yang baru join live ini tidak sempat yang tadi punya sesi yang kita bercerita tadi itu kan YB. So ini adalah campaign untuk menanam 1 juta pokok. Untuk apa kegunaan dia? Ialah untuk kebaikan alam sekitar. Itu fokus utama. Dan dia punya anak-anak fokus dia tuh kan satu, kita akan mengelakkan kita punya pokok-pokok yang ada kegunaan penting ini pupus. Dan juga yang paling penting ialah sebab YB Jennifer ini adalah merupakan pembantu Menteri Kementerian Pelajaran dan juga Inovasi Sabah. So poin dia di sana ialah ini adalah untuk pengetahuan dan pendidikan juga kepada anak-anak muda kita kan YB. Iya, betul. Oke, jadi kalau tadi kita sudah bercerita mengenai pengenalan, objektif, dan sebenarnya ini campaign ini kan bukan setakat campaign begitu-gitu. Saya dengar-dengar ada pertandingan. Ya betul, sebab kita mesti bagi motivasi. Betul. Jadi mari kita dengar cerita dari YB. Ya. Apakah pertandingan ini? Jadi kita buka pertandingan ini kepada beberapa kategori. Jadi untuk kita mencapai objektif, kita mau 1 juta bibit pokok apa juga lah, buah-buahan kah, pokok yang ada berasaskan ubat ini. Kita ada beberapa kategori, 4 sebenarnya. Nomor 1 adalah dari segi siapakah yang boleh memberikan jumlah bibit yang terbanyak. Ya, kita melalui organisasi lah. Jadi saya minta MPKK ya, dan juga kedua sekolah-sekolah. Sekolah-sekolah ini sebab kita mesti invest ataupun kita boleh melabur kepada anak-anak kita, sekolah-sekolah untuk ikut serta dengan pertandingan ini. Dan betul. Juga beberapa agensi kerajaan yang sudah sebenarnya telah menyatakan hasrat untuk ikut serta untuk membantu ataupun merealisasikan objektif kita, dan juga beberapa badan-badan bukan kerajaan ataupun NGO. Dan itu adalah dari segi beberapa organisasi. Dan kita ada kategori kedua adalah itu kategori individu. Mungkin ada individu ini yang suka mencari spesies-spesies kayu, bibit mana. Jadi individu dia boleh cari jumlah spesies yang terbanyak, dia boleh cari. Betul. Dan ketiga adalah yang sangat sekarang ini cara penanaman yang paling inovatif. Tahun lepas kalau saya tidak salah, SM St. Michael telah membuat satu program Malaysian Book of Records di mana menggunakan bahan-bahan recycling untuk dijadikan sebagai menanam. Jadi jangan kita buang-buang saja itu kotak susu, kita boleh jadi tempat pembibitan. Jangan kita membeli saja di rumah, boleh pakai balik. Kita harus semula upcycling ya. Jadi itu untuk individu ataupun organisasi lah yang ingin membuat ini. Dan yang keempat itu yang saya katakan tadi, bibit-bibit pokok-pokok ubat-ubatan. Itu sangat penting.
Jadi untuk program ini kategori atas mesti ada dokumentasi lah macam mana kita buat judging ataupun mau tengok siapa yang menang jika sekiranya tidak ada pengiraan ataupun ada dokumentasi dia gambar dia. Mungkin kita buat live juga nanti. Itu yang siap tuh buat live lah, nampak secara live. Oke, so saya sangat berharap semua community akan join ini, bukan saja daripada MPKK, sekolah NGO, tapi individu pun kalau boleh kita semua ada legacy ataupun kita boleh kasih waris untuk anak kita, Pak. Kita tanam pokok bukan untuk diri kita sendiri. Betul. Ya, kita musim masa kita mungkin sudah berakhir, tapi itu pokok akan ditinggalkan hidup untuk kasih anak-anak kita. Betul. Yalah, tanam satu pokok pun bukan hari ini kau tanam, besok dia tumbuh sudah besar, sudah ada buah kan, mau 3-5 years begitu. 3 or 5 years. So bukan untuk diri kita sendiri, tetapi untuk kebaikan generasi kita yang datangan WB. Betul itu, Kika. So masih lagi kita dengan cerita topik 1 million tree seedling. So selain daripada pertandingan-pertandingan tadi itu WB kan ada lagi yang boleh kita dibagi tahu dengan semua masyarakat nila. Tidak kira lah yang tinggal di sini secara live di Atukoy Cafe 88 ni ataupun yang sedang menonton secara live melalui FB. Mana tahu ada lagi orang bilang ada info-info penting mengenai campaign 1 million tree seedlings ni. Jadi kita ada beberapa fasa ini telah dilancarkan seperti kita katakan tadi pada 5 hari bulan 12 dan baru mula. Saya sendiri pun di belakang rumah saya, walaupun saya tinggal di kawasan perumahan, tapi kita kumpul itu bibit-bibit apa saja yang boleh kita tanam. Dan pada 22 hari bulan April adalah World Earth Day. Itu pengiraan pertama lah kita pertama. Sebab kita ada target 1 juta. Jadi bulan April nanti kita cek di mana siapa yang sampai ke tidak. Kalau tidak sampai target terpaksa kita campaign intensif, kasih intensif sedikit lah. Sebab pada penghujungnya masa pesta rakit daerah setiap tahun diadakan di Penampang ini selaku World River Day kan. World River Day. So itu adalah masa untuk kita menyampaikan hadiah-hadiah nanti siapa yang menang dan banyak hadiah yang menarik sebenarnya banyak. Tapi hadiah itu adalah secondary. Saya mau semua yang saya seru tadi itu sekolah, NGO, agensi kerajaan ataupun individu ini start dari sekarang cukup masa 6 bulan untuk kita cobalah kita kita punya target. Jadi pada bulan April nanti kita akan membuat pengiraan pertama ya. Jika sekarangnya Adun Moyog ataupun kawasan Moyog Penampang ini tidak cukup, mungkin sampai baru 400,000, kita minta tolong dari kawan-kawan dari sekeliling ya. Maknanya bukan di Moyog saja mau tanam nih, kalau bukan boleh saja semua lah dia bilang kan. Iya, siapa-siapa yang inilah yang suka dengan peringkat alam sekitar, penjagaan alam sekitar ya, ini. Betul. Ya, dan bagi saya jika sekiranya community yang boleh membuat ataupun boleh buat bibit yang banyak ini, kita cari organisasi yang ingin adopt a tree. Seluruh dunia sedang bikin ini. The whole world is doing this. Satu dunia sedang buat ini. Jadi ini adalah penjanaan ekonomi. Contohnya ada kawasan-kawasan yang jauh di pedalaman, mungkin dia boleh menanam pokok-pokok yang pokok hutan. Adopt a tree itu satu dunia kita boleh buat promosi. Tolonglah beli. Dan kalau lebih bagus kalau anak-anak yang buat promosi ini melalui video kah, dia bilang please buy my tree, it's only $1 dia bilang begitu. Jadi supaya kita punya anak pun nomor 1 belajar bahasa Inggris lah. Betul. Mesti cakap Inggris sikit-sikit bah. Jadi dan itu adalah kewajiban global sebab ini menangani krisis iklim global, bukan kita saja. Selalu satu dunia yang kena ini. Iya, betul. Ya. Jadi itulah dia Kika. Jadi kalau dengar cerita dari YB tadi kan yang saya rasa saya boleh cakap lah kan. Ini bermula dari Moyog. So bermaksud perintis untuk program ini adalah kita start dari Moyog. Jadi
kalau saya sendiri pun kalau dengar ini kan, dengar dia punya objektif, dia punya kesimpulan apa yang kita akan dapat adalah sangat bagus Mbak YB. Jadi macam bagus lagi kan kalau di kawasan ini sudah start, kenapa tidak kita semua, bukan setakat Sabah saja, mana tahu saya tahu yang sekarang ini ada juga menonton yang dari luar Sabah. Jadi mana tahu kita boleh pikirkan ini untuk sama-sama lah, sebab ini kebaikan kita bersama, bukan sendiri-sendiri kan. Itulah bah, bukan satu orang saya. Ini untuk bukan moyog saja, implikasi ataupun kesan dia adalah untuk seluruh dunia. Yes, menyeluruh. Oke, jadi itu adalah cerita mengenai moyog 1 million tree seedlings. Jadi mangkali kita mau bukan menyimpang, kita tanya sedikit lagi. Kita ada soalan sedikit lagi kepada YB Jennifer selaku pembantu Menteri Kementerian Pelajaran dan juga Inovasi Sabah. Jadi saya mau tanya, mangkali YB sekarang ini ada program ataupun program baru kah yang YB boleh kasih war-war sekarang lah, kita sedang bersiaran secara live nih di Atukoy Cafe 88 dan juga di live FB. Dan mana tahu membagi tahu dia orang upcoming program kah. Begini Bani, salah satu kebimbangan kementerian ya, Kementerian Pelajaran dan Inovasi, bila kita lihat dari segi datanya ya, hanya 45% saja lepasan SPM yang mengikuti ataupun melanjutkan pelajaran, bukan saja di IPTA, IPTS itu bidang akademik ataupun bidang kemahiran, 45% saja. Jadi 55% kita tidak tahu di mana di Sabah ini. Jadi itu data yang membimbangkan. Jadi kita akan cari cara, jalan, dan saya rasa setiap ibu bapak kena mulalah. Bukan hari ini kita besok kita punya anak, kita ada projection, kita sudah merancang, kita ada anak, jadi jangan kita kasih tinggal dia habis SPM dia tidak tahu pergi mana apa semua. Dan pihak kementerian pun tahu ya, kadang-kadang ramai di antara yang cemerlang pun tidak dapat meneruskan pelajaran, terutama keluarga yang miskin tegar, B40. Jadi itulah hasrat Kementerian Pelajaran dan Inovasi untuk membuka satu tajaan di bawah beasiswa Kerajaan Negeri Sabah. Dan kita bukan saja menaja dari segi mau pergi universiti ke institut pengajian tinggi awam ataupun swasta, tetapi pada masa ini dunia pun berubah. Permintaan dari segi kerjaya pun bukan saja yang akademik, tapi kemahiran sebenarnya lebih laku. Ya, betul. Jadi di bawah kementerian kami pun kami telah buka, di mana pelajar-pelajar yang bukan dia tidak pandai, dia tidak cenderung ke bahagian akademik, kami buka tajaan ataupun kurang beasiswa lah itu untuk pelajar-pelajar daripada kalangan keluarga miskin tegar dan B40 ini untuk meneruskan ataupun melanjutkan pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi, meningkatkan kemahiran. Sebab itulah bila kita nampak data ada setiap tahun lepasan SPM, kalau di Sabah ini setiap tahun 45% saja pergi school. Dan kita faham sebab kebanyakan masalah dia sebab tidak mampu. Itulah dia. Dan salah satu lagi yang kami inginkan ya, di mana kadang-kadang pelajar ini bukan tidak mau, tetapi dia tidak tahu. Dia tidak tahu mana mau pergi, macam mana mau apply, apa jenis kerja yang laku di luar sana. Jadi kita minta alumni, bekas-bekas pelajar ini, terutama sekali mereka-mereka yang sudah berjaya, baliklah bah pergi sekolah masing-masing. Bukan setakat bagi duit bah. Jadilah penceramah, bagi tahu. Contohnya sudah jadi doktor kah, sudah jadi lawyer, ataupun sudah jadi usahawan yang berjaya, baliklah ke sekolah masing-masing. Sebab kadang-kadang bila kita jemput orang dari luar, mungkin dia tidak faham background ataupun latar belakang keluarga. Tapi kalau kau dari sekolah itu, kau dari kampung itu, masyarakat itu, kenapa ya lagi kau tahu kau dari mana? Sebab kau dari sana. So saya minta lah alumni sekolah yang pernah pergi school di sekolah masing-masing, baliklah, kasih tolong lah bah. Orang-orang kita
Iya, baliklah Ba kampung ya. Bagi orang bilang bagi suntikan motivasi, Betul. share ilmu kepada mereka yang baru yang mau belajar nih. Iya. Jadi mungkin bukan sebab tidak mampu tapi tidak tahu. Betul, Jadi betul. apakah cara terbaik kita cari orang lama ataupun sudah pernah bersekolah di sana, dia orang sana, dia tahu dan teruskan supaya kita terus meningkat. Itulah hasrat kami. Oke, jadi satu lagi soalan sebelum kita kembali ke topik. Banyak juga soalan kau nih. Mesti, sebab saya tahu yang ada di sini atau Koi Cafe 88 ini pun excited mau dengar ini soalan nanti selepas ini. Dan yang sedang tinggal secara live pun mesti kamu mau dengar. Sebab saya tahu YB ada mau kasih tahu kamu orang semua. Oke, jadi berkenaan dengan kadang-kadang kita masih dengar lagi dengan keadaan sekolah khususnya di Sabah nih lah. Ada beberapa sekolah yang masih digelar sebagai sekolah daif. Betul. Ya, jadi dari YB sendirilah, apakah inisiatif YB ataupun sedang berlangsung juga saya rasa sedang berlangsung pun sebab tahun lalu saya dengar kita ada YB dengan rombongan ada datang ke sebuah sekolah di bagian daerah Tuaran ke Tambunan kan? Semua pun pergilah. Satu Sabah kami raun. Untuk yang kita dengar untuk yang Lasia ini hantar bantuan sekolah. Jadi untuk sekolah-sekolah lain lagi yang dikategorikan sebagai sekolah daif ini, jadi apa yang YB boleh kasih tahu kita semua di sini? Ya, mungkin ramai yang sudah baca kementerian kami pun banyak sudah bagi tahu dalam media di mana daripada 1.300 sekolah di seluruh Sabah ini lebih kurang separuh itu adalah daif. Daif. Dan bila kita buat JKL, pihak JKL telah membuat siasatan hampir 100 dikategorikan sudah tidak selamat. Bangunan Jadi, tidak selamat. Itulah sebab dari segi pencapaian akademik bukan sebab kalau tidak pandai bukan apa, tapi kalau sekolah itu serba kekurangan sudah tentunya pelajar dan bukan saja pelajar, saya kesian dengan warga pendidik ya dapat mengajar dengan keadaan yang begitu sangat tidak selesa, serba kekurangan meja ada. Saya bagi contoh sajalah ya di mana saya telah dihubungi oleh seorang guru besar masa peperiksaan ini, dia telah disuruh membuka lapis plastik di meja dan dia minta tolong. Saya cakap tolonglah janganlah suruh kami buka lapis plastik itu sebab kenapa? Sebab berlubang-lubang itu meja. Jadi bila budak menulis dia punya jawaban, bucur itu kertas jawaban dia bilang. Jadi itulah keadaan dia di Sabah dan itulah bukan kita menyalahkan mana-mana pihak. Kami sentiasa meminta tolong daripada mana-mana pihak. Ya, kita fokus kepada penyelesaian. Kita mau kasih bagus. Itu dia. Kita mau kasih bagus dan itulah saya menyuruh di mana-mana pihak yang ingin membantu untuk meningkatkan bukan saja dari segi fizikal lah. Nah, sekarang lagi kita ada war sudah mendengar bahwa kemungkinan bahasa Inggris akan digunakan untuk bahasa medium untuk mengajar sains dan matematik. Itu menjadi satu kekangan yang besar, tetapi apa persediaan kita? Satu pesanan saya, kita ingat mungkin nini kau lah, ibu bapak saya membesar masa musim Jepun orang bilang. Lepas musim Jepun masa tu school pun tidak banyak, makanan pun tidak cukup. Jangan cakap ada school yang proper lah. Tapi bila anak-anak termasuk kakak-kakak abang saya pergi bersekolah, semua pun belajar dalam bahasa Inggris ya. Di Sabah kita tukar bahasa medium itu 79 kalau nanti silap. Dan ibu bapak kita tidak banyak persekolahan, tetapi kakak-kakak ataupun maci-maci, anti-anti kau, angkol-angkol kau berjaya menembusi, dapat berjaya. Jadi jangan kita bagi alasan. Jangan kita bagi alasan. Kita mau tahu apa cara penyokong, apa yang kita boleh bagi sokongan dan dorongan supaya orang Sabah ini berubah. Betul.
Oke, jadi itu adalah kata-kata ataupun input dari YB yang sangat berguna untuk kita semua. Sebab saya tahu dalam kalangan yang sedang menonton ini pun peminat Cikgu Aben ramai. Lepas tu banyak cikgu-cikgu dalam semua lah, dan banyak student. Jadi termasuk saya pun peminat juga. Apa? YB Chen pun minat juga Cikgu Aben nih. Oke, jadi kita kembali ke 1 million tree seedlings. Tapi sebenarnya habis sudah yang saya mau tanya YB, dan semua pun YB sudah bagi tahu kepada kita semua campaign ini untuk apa, objektif, ada pertandingan semua. Jadi sekarang sebentar lagi kita akan bersama-sama dengan Cikgu Aben. So maybe YB ada boleh simpulkan kita punya cerita tadi itu, dan sedikit juga ulasan mengenai Cikgu Aben. Habis ini Cikgu Aben ini dari Kedah, tapi datang pergi Sabah, tengok dia punya effort kepada orang kita semua. Oke, jadi sekali lagi untuk campaign kita 1 juta bibit, belum lagi menanam. Kita kumpul dulu bibit, dia banyak objektif dia, dan dia semua berkenaan dengan E, environment, alam sekitar, E untuk education, dan E untuk ekonomi. Ya, semua itu adalah ada lagi satu E, entrepreneurship. Boleh jadi usahawan menjual bibit ini. Jadi semua itu adalah untuk meningkatkan daya upaya kita yang sebenarnya ada di belakang rumah kita. Jadi untuk 1 million tree seedlings ini, dia banyak kebaikan untuk community, bukan saja untuk community tapi seluruh dunia. The whole world will benefit. Satu dunia akan menerima kebaikan jika sekiranya kita mula. Ya, kita mulakan saya mula di Dunmayog, tetapi saya mau buka untuk semua yang berminat. Dan bagi saya, bila saya berjumpa ataupun sebelum ini saya dengar ini Cikgu Aben ini menyanyi, tiba-tiba kan saya pergi tingu. Betul kan nih orang Kedah, dia bilang. Oke. Teringat kembali kepada masa-masa saya melanjutkan pelajaran di matrikulasi UUM Sintok. Dan sebagai orang Sabah sampai di Kedah, memang lain dia punya slang di sana. Iyalah, betul. Tunggu sekejap. Adik duk mana? Dia cakap. Kau bukan duduk, dia bilang dia duduk itu macam kau tinggal di mana, bah? Banyak kali RM1 2 kupang, dia bilang. Apa lagi ini, dia bilang. So banyaklah saya belajar dari Kedah, and not just in Kedah, it's they call it the northern utara sebenarnya Malaysia. Dan itulah, kalau orang Sabah boleh pergi Kedah, boleh hidup 6 tahun, apalagi bila orang Kedah datang di Sabah, dia tinggal di mana tuh? Di Pitas. Dia nyanyi lagu dusun, bah, disinilah kita berjumpa. Dan satu kebanggaan, ya, di mana kita memang tinggal duduk di Sabah, duduk di Malaysia, kita sentiasa harmoni. Sentiasa harmoni. Kita jangan lagi pikir apa ini begitu. Put the racial thing away. Kita orang Malaysia. Iya, betul. Itulah Pak dia. Jadi saya rasa habis sudah lah cerita kita nih YB. Banyak sudah. Banyak sudah Kika. Iya, Bah. Jadi nanti selepas ini kita akan bersama dengan Cikgu Aben dan juga DJ Amor, dan ini adalah akhir sesi saya DJ Kika bersama dengan YB Jennifer. Jadi saya sangat berterima kasih, saya dan pihak Atukoy Cafe 88, pihak Atukoy FM sangat berterima kasih atas kesediaan YB Jennifer untuk kasih kawan kami di sini cerita-cerita. Saya pun happy tahu. Bukan selalu dapat peluang, dapat bercerita. Terima kasih kepada pihak Atukoy FM kerana menjemput saya. Sekali lagi, ini kali kedua sudah sebenarnya saya datang sini. Betul. Dan selalulah jemput saya. Banyak kita boleh cerita. Iya, betul. Oke, terima kasih. Jadi kamu orang sekali lagi dari saya DJ Kika dan juga YB Jennifer, Happy Cap Gome. Dengar tadi kan belut-belut ini. Ya, saya dengar banyak bercun ini. Happy Last Cap day Gome. of Chinese New Year. So semoga tahun ini membawa banyak lagi blessing untuk kita lah. Betul. Jadi sekian saja bersama dengan saya DJ Kika dan juga YB Jennifer. Dan selepas montage ini kita akan terus bersama dengan Cikgu Aben dan juga DJ Amor, dan kepada kemuncak untuk event kita ni hari, iaitu pelancaran
lagu single baharu dari Cikgu Aben. So saksikan montage ini dan kita jumpa lagi. Bye. Atukoy FM punya sadap. Atukoy FM punya sadap. Atukoy punya sadap. Kepada semua peminat-peminat Atukoy FM punya sadap, jangan lupa untuk follow saya di social media Masya Milan, Instagram kah, Facebook kah, Twitter kah, apalah YouTube kah, jangan lupa follow. Dan jangan lupa untuk stream lagu bimbang di Atukoy FM punya sadap. Jangan ambil hati. Kita gurau-gurau. Jangan kau malu-malu karena tarik sumayau. Tarian orang kita nanti ampas kapingan. Kau jalan miring-miring, Atukoy punya sadap. Jangan kau segan-segan menari sama angkol. Sapu tangan di tangan, kau malu-malu kucing. Saya umban kantalan, Atukoy punya. Atukoy punya sadap. Hai, kembali lagi bersama saya Amor dan juga Cikgu Aben. Bagilah tepukan. Nah, kami mau tepukan yang gemuruh dari kamu di Atukoy Cafe 88. Oke, bagi kamu yang sedang menonton secara live sekarang, kamu masih boleh datang di Atukoy Cafe. Di sini kamu boleh, di sini ada jual makanan yang halal. Di luar tuh kami ada apa tuh? Ikan makanan apa Cikgu ada di luar tuh? Coba Cikgu promote sedikit dulu. Di luar itu ada bakso, ada bihun sup, semua ada itu. Sedap tuh. Sedap dia bilang. Kami ada juga jual luk-luk. Kalau kamu mau makanan halal, itulah dia ada di itu food truck. Dan kamu juga boleh order makanan daripada Atukoy Cafe. Dan juga ada menu baru dia penggemar makanan Sabah. Ada menu baru dia tadi baru saya try, yaitu ikan masin terung bakar. Sedap betul, bikin tambah nasi. Bikin tambah nasi. Oke Cikgu. Kita berbalik pada kita punya cerita-cerita lah kan Cikgu. Selain daripada Cikgu menyanyi, upload video, apa aktiviti lagi yang Cikgu buat bersama dengan murid-murid lah? Oke, macam seorang guru nih kan bukan hanya mengajar. Macam ada tugas-tugas luar kan, macam bawa budak pergi pertandingan. Itulah yang kami buat sekarang. Pergi pertandingan. Saya difahamkan Cikgu ada buat bawa anak-anak murid Cikgu pergi apa tuh? Tanam. Ada juga itu. Tapi sebelum kita bercakap lebih lanjut tentang aktiviti ini, mari kita saksikan dulu video main Rampanau. Apa itu Cikgu? Rampanau. Kita saksikan juga video ini sebelum kita teruskan bersama Cikgu Aben. Yes. Inilah cara main Rampanau yang betul. Tengok situ. Nah, inilah permainan Rampanau. Dia memerlukan 2 batang kayu. Kau cakap subscribe bilang. Okay. Is what I tell myself so I could feel something else. Yeah,
Yeah, I guess I had my Nah, itu dia tadi kita sudah saksikan sedutan video daripada Cikgu Abin main video apa itu Rampanau. Oke Cikgu, ceritakan sedikit pengalaman Cikgu tentang permainan itu. Okay, first time saya main tu memang susah lah. Mau berdiri pun susah. Tapi saya tengok budak-budak saya boleh lari lagi. Memang hebat lah. Hebat. Jadi siapa macam saya tengok tadi pun kekok saja. Sebenarnya saya pun tidak boleh main tu. Tapi saya nampak Cikgu tadi ada juga lah 2-3 langkah kah? Ada juga lah sikit. Ada juga lah kan. Selain daripada aktiviti itu kan Cikgu, aktiviti kurikulum di sekolah, sebab cikgu kan memang ditinggal di Pitas juga, so memang dekat dengan anak murid. So apa cikgu punya harapan untuk anak-anak murid cikgu yang sekarang? Saya punya harapan itulah, orang belajar betul-betul, tonjolkan bakat yang ada lah. Banyak juga murid berbakat di sana? Ya memang sangat banyak. Sangat banyak. Tarian, menyanyi, memang orang boleh buat semua. Oh patutlah cikgu kita pada menyanyi nih, murid-murid dia pun macam tu cikgu. Saya punya budak kan yang tarian tu peringkat paling tinggi, orang pergi Bandung bulan 10 lepas. Wow, hebat lagi cikgu. Oke cikgu, sebenarnya kami jemput cikgu di sini nih untuk pelancaran single terbaru cikgu. Tapi sebelum itu kan kita ada lagi video nih. Kita ada video lagi. Video apa itu? Adalah, mari kita tengok video ini dulu, oke? Doakan sampai dengan selamat. Yes. Aduh. Yes. May I call it hell? Oh well, it's time to get back up, climbing and climbing. I'm done with this ride, is what I tell myself, so I could feel something else. Yeah, I guess I had my bad days. Oke, hello, assalamualaikum semua. Oke, hari ini kami akan pergi mana? Tenom. Untuk apa? Pertandingan. Pertandingan tarian peringkat negeri. So Is what I tell myself, so I could feel something else. Yeah, I guess I had my Itu dia video tarian daripada Cikgu Abin. Oke Cikgu Abin, daripada saya tengok-tengok tu video tadi kan Cikgu, boleh Cikgu ceritakan sedikit sebanyak tentang video itu dan juga aktiviti yang kamu buat masa di Tenom. Sebab Cikgu sendiri mengajar menari kah atau macam mana? Kah ada cikgu lain? Saya memang tak pandai tu menari. Sebenarnya di sekolah kami ni kami ada cikgu lah yang memang betul-betul power lah dalam bidang tarian tu. Cikgu Syahrizal nama dia. Karena sebut sudah nama cikgu tu. Jadi selepas itu ini adalah pertandingan yang paling jauh cikgu pernah bawa pelajar-pelajar cikgu ataupun ada pertandingan lain lagi? Ya. Paling jauh cikgu pernah bawa pelajar cikgu pergi mana? Untuk di Sabah ni itulah yang paling jauh, Tenom. First time saya pergi. Kalau luar daripada Sabah? Yang luar Sabah tu yang itulah yang dorang bagi Bandung itu, tapi saya tidak ikut. Oh, dia tidak ikut. Kesian buah saya kena tinggal. Tidak apa cikgu. Tugas cikgu mengajar lagi bagus sama menyanyi kan? Betul. Oke. Dan tanpa membosan lagi kan cikgu, sebenarnya cikgu ni tiba-tiba nyanyi-nyanyi viral, nyanyi-nyanyi itu tiba-tiba ada single pula. Syukur. Jadi oke cikgu, siapa yang offer cikgu untuk buat single? Macam mana cikgu boleh terfikir? Macam mana cikgu dapat peluang untuk buat single itu? Saya kena offer apa itu sama si Harris Yutui. Dia yang PM DP saya. Dia bilang saya terharu sebab kau suka lagu-lagu Sabah. Jadi saya mau offer lah, saya kasih sponsor semua, muzik, lagu semua, kau cuma nyanyi saja, dia bilang. Memang saya. Jadi macam mana proses rakaman lagu tu? Ataupun macam mana itu cikgu dapat itu tune? Susah kah belajar? Macam selalunya kan nyanyi lagu orang kan senang, tapi kalau nyanyi lagu sendiri kan memang dia ada sedikit orang bilang difficult lah di sana. So cikgu ada mengalami apa-apa yang macam saya tidak mau lah ini, saya tidak boleh, saya menyanyi cover saja. Ada begitu kah perasaan? Memang mula-mula ada juga lah, tapi yang Harris itu pun dia bilang boleh tu dia bilang. Jadi saya pun cuba. Inilah hasilnya, dapat jugalah. Berapa lama untuk pembikinan single terbaru nih? Diorang buat lirik tu dalam 2 hari sejak. Muzik pun petang tu siap sudah. Minggu depan tu kami pergi recording. Itu sejak.
Wih, So, sekarang ni dalam proses buat music video. Wow, dan proses buat jadi mau perlukan model-model Kak Cego. Kalau mau kan pergi PM lah Cego sana untuk saya jadi boleh, Bang. model dia punya video klip dia bilang. Nanti kasih keluaran apa tuh? Kasih keluar karaoke. Mana tuh kami mau nyanyi pula? Sudah, Bang, siap pelut. Sudah. Ya. Oke, Cego. Ini tajuk dia apa, Cego? Okay, tajuk single pertama saya iaitu Ika no Tondu. Woi, Kana Tondu. Kaulah wanitaku. Ini lagu ini ngamlah ba untuk Sumandak Cego kan. Yang ngamlah ba untuk Sumandak Cego. Oke, Cego. Sebelum selain daripada di Atukoi ini, Cego pernah di mana Cego sudah lancarkan? Sebelum saya pergi sini, saya pernah kena jemput lah oleh Kopi-Kopi FM sama Sabah FM sebelum ni. Dan tengok kamulah. Cikgu kita makin famous sudah pada ini. Bolehlah basi sikit. Bolehlah sikit-sikit kan. Oke, Cikgu, sebelum Cikgu mau kasih nyanyi lagu single Cikgu ni kan. Apa tuh kita pun sudah berada di akhir live kita malam ini rancangan lakonon. Bukan lakonon betul-betul. Aduh. Oke, Cikgu, kasih dulu Cikgu punya kata-kata semangat untuk Cikgu punya peminat. Banyak peminat Cikgu nih yang saya tengok di sini pun ada di situ peminat dia, ada itu budak lagi tadi di situ. So Cikgu Aben. Selalu dengar di tengok-tengok di YouTube kan sekarang. Nampak sudah di depan-depan. Oke, Cikgu, kasih kata-kata semangat untuk Cikgu punya peminat-peminat yang berada di sini dan yang sedang menonton kita sekarang. Okey, saya mengucapkan jutaan terima kasih yang terutamanya kepada saya punya wife lah sebab faham saya. Okey, thank you Dan saya ucapkan terima kasih kepada semua yang hadir sini, semua yang support saya daripada dulu sampai sekarang. Tanpa kamu siapalah saya? Ponsikau. Wah, itu dia. Oke, sebelum kita dengar Cikgu Aben menyanyikan, apa kata kita dengar lagi satu video dia dengan lagu Langadku Molohing. Sedih lagu ini menangis ya. Sampagunan Doi sairama kau siwata Kau li aku in kampung Is what I tell myself So I could feel something else I guess I had my bad day. Okey, so terimalah single pertama saya iaitu Ika no Tondu. Lirik oleh Larry bin Masawat, muzik oleh Harris Newton. Ya, mari menari dulu kita. Siapa yang mau kemana untuk yang mewangi gol silakan. Saya memang maaf. Pandai menari. Aku
maaf lah, saya masih batuk main. Oke, bagilah tepukan. Sekali lagi bagi tepukan gemuruh untuk Cikgu Aben. Sorry lah tadi salah sikit. Itu dia adalah itu adalah lagu single terbaru daripada Cikgu Aben. Dua pun siap sudah nih. Single kedua pun siap sudah. Mastering lagi. Oke. Kami di pihak Atukoi FM terima kasih Cikgu karena sudah hadir. Terima kasih sebab jemput. Saya juga masih. Dan juga ini adalah kita sudah berada di akhir rancangan. Saya DJ Amor bagi pihak Atukoi FM mengucapkan Happy Cap Gome untuk Anda semua yang meraihkan. Happy Cap Gome, happy. Happy Cap Gome. Oke. Dan terima kasih yang menonton. Jangan lupa like dan share video live kami pada hari ini. Dan juga jangan lupa terus menyokong radio tempatan kita. Jadi sampai kita bertemu kembali di lain segmen lagi. Saya DJ Amor dan Cikgu Aben mengundur diri dan selamat malam. Dan malam. Atukoi punya sadap. Atukoi. Atukoi FM punya sadap. Atukoi FM punya sadap. Kepada semua peminat-peminat Atukoi FM punya sadap, jangan lupa untuk follow saya di social media Masya Milan, Instagram kah, Facebook kah, Twitter kah, apalah YouTube kah. Jangan lupa follow dan jangan lupa untuk stream lagu bimbang di Atukoi FM punya sadap. Oh Tuhan, izinkanku bertanya kepadamu tentang hakikat hidup. Hai, saya Zek. Jangan lupa request lagu Zek, lagu single terbaru Zek di Atukoi FM punya sadap.